Durante fulan hitu, polísia rejista kazu ofensas integridade fízika no kazu violénsia doméstika hamutuk 1000 resin. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Unidade Pesoál Vulneravel ka VPU no Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Munisípiu Dili, durante fulan hitu nia laran, rejista kazu ofensas integridade fízika no kazu violénsia doméstika hamutuk 1000 resin. Husi kazu sira ne'ebé VPU rejista, envia hotu ona ba Ministériu Públiku hodi hein prosesu tuirmai. Tinan 2026 ita rejistu kazu hamutuk 1260. Husi 1260 kazu ne'ebé mak rejistu mai iha parte investigasaun kriminál munisípiu Dili ne'e, kazu sira-ne'e ita envia, rejistu ona ba iha parte Ministériu Públiku na'in ba asaun penál. I husi kazu 1260 ne'e, kazu ne'ebé mak aas liu mak kazu ofensa ba integridade fízika, tantu simples no mós grave, no mós segundu mak be kazu violénsia doméstika. I kazu sira-ne'e ita envia ka remete hotu ona ba parte Ministériu Públiku para hein de'it delegasaun, prontu, delegasaun kompeténsia mai fila fali, depende ba Ministériu Públiku delega. Delega mai iha parte investigasaun munisípiu Dili ka, delega ba parte PNSIC ka, ou ba PCIC, depende kompeténsia Ministériu Públiku nian. Kazu husi ofensa ba integridade fízika ne'e, ita rejistu 464 ofensa ba integridade fízika, kazu asaltu, hakanek malu, depois kazu violénsia doméstika ne'e hamutuk 384, husi Janeiru to'o mai iha fulan Jullu 2026. Kazu sira-ne'e, klaru ke kauza ne'e dala ruma mós haree ba iha hemu lanu, depois baku malu, depois liga mós ba iha dezentendimentu, tantu kauza sosiál, buat sira-ne'e hotu, dezempregu, la iha kampu de traballu, dala ruma ida-ne'e sira ransu malu, depois hemu, prontu, ida-ne'e baku malu, la iha servisu ida ne'ebé klaru ba sira, entaun sira bele baku malu, hemu lanu baku malu, i ransu ida-ne'e, kauza ne'e husi ida-ne'e. Durante ne'e Servisu Investigasaun Kriminál Munisípiu Dili rejista kazu barak liu iha área jurídiku Eskuadra Dom Aleixo no Cristo Rei. Juliana Maria, GMN.